Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Anelia at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Amin asaan a pagkikinaawatan, maidalan itinasayat asaritaan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nelia. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ita tanalpasan ti kasaryo, mabalin yun ti lumasin iti pagyanan. Total, adamatan na ipaarami jo abalay. Wan, Mama. Surusuruan nyo ti agbyag ada kayo lang. Liklikan nyo ti agapa. Aginlayat kayo nga agasawa. Agtinulong kayo itirigat kan namay. Wan, Papa. Nudumtang to ti gundaway nga dasaan nyo apagkinawatan, pagsaritaan nyo anasayaan. Asaan kat nga agbindog kayo. Kasta ti sikreto tinaragsak a panagden na ti agasawa. Dahito iti umuna arabi ita, kas agasawa. Katikayat ko, nasaya ti panagdenata. Saan ta ko mga agap-apa? Kanayon ta ko mga kinaawatan. Addakan ka dayta, no saan naklakit di nga apaan, o di saan kamit nga apaan. Katikayat ko, maadaan ta ko maadagos iti anak. Anak adagos? Katuna, kayat ko ang maadaan ta adagos iti bunga ti ayan-ayat ta. Ket, aging nga awan pa'y anak ta, agtrabaho ak pa'y laang. Awan mo't laang taramidak dito ibalay. Sige, no ka ba alam lakit di? Hanggang magsikog kanto, sumardang kanto maten nagtrabaho. Naimbag ka pa'y. Nakapundar kayo ni Tibukod jo abalay kan ni Romel. Sakbayan nagkalaysa kayo. Siyempre, tadda mo trabaho mi adwa. Dayta talaga tinagtulagan mi. Agipundar kami nga umuna iti balay, sakbay nga agkalaysa kami. Kastanto mo ti aramidak, inton maadaan na kiti boyfriend. Katuan tapno saan kayon to amarigatan. Narigat ti makigigyan ako nada. Kasayaatan alumasin ti agasawa itinagannak da. Tapno maliklikan ti saan apagkikinaawatan. Sa bagay, husto ka iti dayta. Kan nawaya ka nga gunay. Maaramid mo ti kayat mong aramidan. Tabalay mo lakat nga road. Sige, umuna ako na. Addan nila kay ko nga umay mangsukon kanya. Okay, agan-anad kayo. Mabayag ka di pa'y day talot-lutwang bakit mabisina ko na. Dandanin maluto day to, lakay. Nangantalat ta ko man itirwar, sakbay nagawid ta. Nagastos mat no kasyay. Ano saklatan at agluto, tapno saan taunay ang magastusan. Una, ngamimbis ama kainanaka. Saan? Tagluto ka pa'y. Ay kat ano san anyangin nga ron. Rabiin bakit? Hindi ka pala maturog? Umuna kalatan ang maturog. Jack pa'y nalpas to'y lesson plan ko. Masapol apalpasag da ito. Kaslawan pa yung panawon mo kanyak. Gapo ka dagitar aramidam. Ay naaganos ka alakay. Anyangay nga rod. Awan mo't maaramidan ta. Masapol alagpasag da ito. Iso ang maturog kan. Sige. Umuna ako na maturog. Maturog kan tulatan. Numalpas mo day tar aramidam. Nagrigat matanti kasto Maladaw ti tao ang maturog. Sama-sapa manin nga agriin nga agluto iti pamikatan. Bakit? Sa dino tinang ikabilam iti Blue Apollo ka. Masapol ko kuma. Ay nakita ang matan adita aparador. Kit-kita ang nga dararamidak. Diyak kabaylan apagigidanin ti agluto kan mga sikaso di takawis mo. Hindi ka agungat Agsao ka kuma itinasayaat. Ha? Kasano? Kat di naktupay ang mo atulungan. Trabahok mat amin dito balayan. Imbagpay kan ka. Tano si Mang Patan. Day tala agidan ti aramidam.
Aganos ka. Ano sam? Tatrabahom day ta, babae ka. Katno saan mo nakabaalan dagita nga aramiden? Agresign kan. Saan kat aday tabog-kabog kawan, ha? Anya ti orasan, friend. Apay nga awan pa lang ti asawa amang sukon kan ka. Wan nga rod, friend. Di met nga rod ag-text no umay naksukunin dito'y pagadalan wan no saan. O, di si kan ti mang text kan kwa na. Ay, saanan? Ag-commute-aklatan nga agawid. Makadlawak sa friend. Ada ka di diyo nagkinaawatan? Apay, adi mo kayat nga i-text. Basit lang ang matabanag, friend. Nimato nga min ti boses ko itay agsapang. Ang mga nugimurang. Hoy, ornosan nyo day ta, friend. Kakaskasaryo pa'y lang. Ngam adan diyo nagkinaawatan. Nakaluto akon. Ngam awan pa iti asawa. Sa dino nga ta tinapanan na. Talaga nga taagim mura kanya. At dan ti asawa. Oo, apay nga ita ka lang nga sumangpat. Nag-overtime kami. Kasta ka di. O sige, sumrak ka nga rudan. Tamangantan. Nakaluto akon. Nalpasa ko nanangan. Sikalat tantimangan. Sa dino tinanganam. Nanganak itirwar. Kababain matkan ka. No siyak payla ang tilutlutwam. Sige. Mapana kon iti silagta. Takayat kun ti agina na. Talagan sa apapasan nak ti asawa ka. Pimanaw manen asaan ang nagpakada. Saan anamigat. Di nakmatan kasasao. Ha? Anya kumano di nakasao. No di nakayat akasao. O, di saan laang. Saan kumat akasasao. Ha? Kinasayaan. Saan akon nga agluto. Aglubuatak kit di matan. Tamangan numaladaw akon. Di na kaintulot ti asawam? Saan, friend? Apay, saan kayo nagtungtong? Kinasaok idirabi. Ngam natamnay ti panakisao na kanya. Kan itay bigat. Pimanaw latan asaan ang nagpakada kanya. Agtungtong kayo Narigat no dumakal day ta. Iso ati makisao kanya. No saan nakakayat akasao. O di saan laang. Syakit din ang babae ti mga ayo kan kwa na. Ha? Makaamumutan ay itibiyag na. Imbag man tamalagip mo pa iti sumangpat. Makadlawak kan na. Manon nga aldaw akas na ka. Pumanaw ka no kay kayat mo, kan agawid kalata no kay kayat mo. Anya ka diti kayat mo ang mapasamak ka. Nabambanugak. Isu adinak pagsasawan. Kayat kunti agina na. Ijayak sa pamaturog. Kat dito'y kan kwarto. Tapno di ka matmadisturbo. Iti aramidem a lesson plan mo. Ditakan! Talaga adinak ay aywan ta sawak. Di nakasamatan ay ayatan. Ay, masurunak kadagiti ipakpakita na kanyak. No awanan panagayat na kanyak. Dinasaysaya at laapanawan na kun. Ngamjay kas na akas labali wala akon kankwana. Nabartag kasi mangpa. Kano pa'y nakasursuro ka nga uminom itinasangar, ha? Italaan. Tadan nagawi sa katrabahwak. Addan asawam. Ngam kasla ka pa'y labarong agbibiyang. Tanya di kayat mo. Ha? Agpaasikaso akan ganito'y balay. Kat no nasakit tinakam mo ang mga sikaso kanyak ng asawang. Yaso ang mabain ako nga agpaasikaso kan ka. Tay parparubam kanya ka, nga awan amok nga asawa. Sana rumbang anak asawa ka kanya. No saan mo akabalan nga aramidan, dagiti pagrabangam. No agbabawi kan anang ikasar kanya, pues, pumanaw kan. Total, bali wala akmatlangan kan ka. Saan kun nga amo ti papapanam, tapulos adikan agtakpakada kanyak.
Kasla awan asawam, talabsalabsan naklatan. Talaga panawan kan. Tanagalas ti ugalim. Di ko namkit di. Awan aanusam kanyak. Taad na nga tan nabirukam asabali. Iso akanayon amalado kan nga gawid. Basol mo matlaang. No apay amaladladawak nga agawawid. Amok. Maumakan ang mga asikaso kanyak. Nabiit pa iti panagdenhata. Ngam naumakan na dagos ang mga asikaso kanyak nga asawam. Isu anasay-saya at langan apanawan kan. Tapno awanan ti as-asikaswam. Talaga pinaypayso na ti pimanaw. Talaga nga awanin patag ko iti asawa. Tamay turad nakgayam apanawan. Apay kastoy tinagbanagan ti amin. Ay atek ti asawa. Ngam urayak lang ti panangay-ayo na kanya. Ngam talaga jak na uray. Ita, pinanawan na kon. Kaya't asawan day ta. Saan ako na napatagkan ko na. Kat, kumusta kayon iti asawam? Pinanawan na kon, friend. Anya? Naaramid na dayta? Mangipanagnak asaan na kon nga iayatan ti asawak. Nagtungtong kayo kadi? Wen, ngamawan na saya at ang nagtungtungan mi. Tawan mat mayat nga agpakumbaba kada kami. Ala, barang makapagpanunuto matlaang katagawid. Imposible mat nga ipalubos na nga agsina kayo latan. Kumusta nga tanti asawak ita? Kansa dino nga tati pagnanadan na. Talaga akabailan na adinak makita. Ay, ungayam. Anya nga tano awag ti may sa kadagiti na singat agayam na. Kat padasag ti agdamag. Kitaag man iti cellphone ko. No naka-phone book kanya ti number ni Salty. Daytoy, naka-phone book nga agpayso. Awagak man. Adayta, agri-ring. Hello? Hello? Malagip na ka di pa eh? Saan ka di asikat ti asawa ni Romel? Uwan, isyak nga agpayso. Anya ka di ti mapaspasama ka da kayo. Kanayon mo tan nga agbartag ni Romel. Kahit saan mo asigod nga umin-inom iti nasangar. Amom ka din na sa dino ti ayan na ita. Ijay balay mo dagiti dadakkel natin nagpaituludan na kanya. Nabarbartag. Amok nga da problema yo. Kahit ti may bagak. Pagsaritaan nyo kumaday tabanag, ha? Uwan. Sige, kastapay nga rod. Agyamanak iti oras nga impay mo. Bye. Manon nga aldaw ang maditirit na. Kanayon matan ang maululawak. Gapo nga tayo iti panagpuypuyat ko. Oray pilitak ti maturog. Sa anak mat ang makaturog. Ita, kasla sa anak matan ang makabangon. Tinasayahat. Awagak ni mama. Agpakuyog akan kwa na amapan iti ospital. Talaga amariknak amad iti sasaad. Oh, Diyos ko, iha. Anya tinapasamakan ka. Apay, anak akutkot tong kamatan. Sa dino tayan ti asawam. Nabayagan a pinanawan na, papa, mama. Iti anya aga po. Diyak mo, papa. Basol ko matlaang siguro. Apay nga rod, asaan mo man lang ay pakaambo ka na kami. Tapno na tulungan da ka, iha. Sorry, mama. Papa, ngam nauna ak ngamin tinagbain. Ala, agrubwat ka. Mapantayo di ospital. Kabaalam ka diti bumangon. Saan, papa?
nakapsutak. Kan maulawak ang bumangon. Alalayan da ka. Anya kamutan. Di ka man laimawag ka na kami. Taim pa ka amom kumati ka sa sahad mo. Inuray mo pa ilang aginggat saan mo nakabailan ti bumangon. Nabaybay am ti bagim, iha. Bimaba iti husto ti resistansyam. Saan ka amangmangan, kan saan ka amat maturog. Anya nga'y ti papanan na, no di ka agsakit. Awan mat ngamin ganas ko amangan, Papa. Kan oray no pilitak ti maturog. Sa anak mata makaturog. Adaman damhagag. Anya day ta, Papa. Ay ayatam ka di pa iti asawam. Wan, Papa. Ay ayatak unay ti asawak. Ngam panagkunak. Awan san ti panagayat na kanya. Pagkunaam nga awanin panagayat na kan ka. Gaputan na iturid nak a pinanawan. Kayat ko ang makasarita ti asawam. Nelia, apa ang nakakutkutong kautan? Apay nga da ka dito eh. Kinasarita nak ni Papa. Impakaam muna ti kasasaan mo. Pakawanan na kuma. No nabaybayan ka. Ururayak lang amin ti panangawag mo. Kan ti panagsurim. Ngam pulos adinak inawagan. Diyak matam mo. Akas tagayam ti kasasaan mo. Iso apakawanan na kuma. Sorry, Mat. Noan niya tinagkurkurangakan ka. Ururayak laang mati panangay ayom kanya. Ngam pulos ajak na uray. Ngam na amiris ko. Ajak gayam kabailan ang mapukaw ka kanya. Gaputa ay ayatan ka unay. Sorry, Mat. Noan yaman dagi tinagkamkamalyak. Ikarig. Urayan niya ti mapaspasamak. Saan kanto na pampanawan? Inton makapapigsaat. Agresay nakton iti trabaho. Iti kasta. Maasikaso ka na imbag. Nasaya day ta desisyon mo. Tapno saan ka na marigatan. Umdas ti sweldok. Apara kadata. Kasayaatan na pagsaritaan no addaman saan apag kinaawatan, Mr. Lonely. Ita, addaan kami iti dua nga anak, kat naragsaken ti panagdan nami kas agasawa. Kastain kat agyamanak, tuy pagayam mo, Nelia. Nelia pagayam ko, agyamanak iti dayto apakasaritaam, kat husto tinakunam. No amin nga agasawa kat amuda ti agpakumbaba, maliklikan ti panagapada. Ngam no agpadpadada anangato ti pride na, awan pagtungpalan na, no di kanayon nga apa. Buano papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Nelia, iti probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kepanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.